kukho lento ibike yatrend abafondini yalalayithi icaba ixelela uma iye uba yi-trash nywenywenywe. Ii-views ke always differ xa kukho into ezinjeya. Kukho abancanyana abaza kustanela, kube kwizimenxe behlezi ngakufuni kakade ezawukhala ngento yoba did he lie though, let the boy cook. Abanye ke hayi opinion yakhe ikhona le kuthiwa yi-opinion fondini, sibe khona isigezo. But ke kwezi layithi kunye kuyafana, kho mncinci kho mdala ingxobo evange. Jonga ngoku useqalile usizini 2 wala makrwala ajayivayo fondini athwekhayo arobhayo. Kwamna sendizilungiselela ubizwa kwedini ilayithi ibiyikwekwe just 3 weeks ago. But ke asikho lapho namhlanje guys, ndizive ndincoma nangoko ndithi awuma ishem at least kuthiwe yinkunkuma yena. Thina kuthiwa sithende phofu mandithethe ngam ijani iyastanela mos ndingabe ndisithi si ngathi ndimithi. Mna kuthiwa ndingumfazi, ndiyemofi, ndiyikwekwe, ndingunofotyela. Akukho nto ndingabizwa ngazo ezilayithi ifowunini, caba ndikuzifo zonke, ndim indlela, ndim ubomi, ndingumnini into zonke. Izoloko kukwenye inbox leyo pha kufacebook ithi uba ulundizuma because ndili after 9. Ndithi yima oh boy, nguye uba uluzuma mna kodwa ndimi after 9. I make it make sense. Uyayibona ke ilogic ye-student se-life orientation. But ke wethu guys, social media mos lena fonini, it's a game of numbers. Umuntu akaze ungasikareli ki-likes ne-followers.